Salve. Questa è la 20, la 19. Questa è la 19. Di partite? Ah, non lo so, perché ci sono altre squadre di genere, quindi... sera. Due sera. Ah, ok. Perfetto. Grazie. Sì, sì. Ok. Perfetto, va bene. Sì, sì. Quello sì, credo meglio. Perché così almeno vedo anche le date con il cavaliere. Ok, perfetto. Di niente, niente. Amen. Sì. sì.